Сан дуьненан бахам, сан доккха дозалла, хьан дика агӀонаш билгал йохуш, хьоьх лаьцна къастаме дош ала хала ду суна. И дерриге яздан шекъатоьар дац, я дешнийн тоам хир бац. Хьан оьздачу амалехь, хазачу гӀиллакхехь, комаьршаллехь лаьцна дийца чаккхе йоцуш дукха хиларна ду-кх суна хала. Хьо тхайна хиларна хастам беш деха тхо, денна а дерриг хьо воьхуш, массо а вочу хӀуманах, зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах ларвар доьхуш. Хьо эшар, дегна хьоме хиларна, даима баха эхь-бехк лоруш, ас ца дийцарх, ма даггара везаш верг, ма ца хилча йиш йоцург ву-кх хьо. Тахана ма ирсе ю-кх со, хьо санна ваша Дала суна валарна. ГӀиллакх, оьздангалла хьайца долуш, воккхачунца а, жимачунца а ларам болуш, оьшучун гӀо-накъосталла деш веха хьо. Ахь тхан дуьхьа динчун хьуна баркалла баха хан-зама тоьар ма яц. Ткъа тахана хьан шераш тӀе кхин цхьа шо кхета-кх сан хьоме ваша. Дала декъал войла хьо, Дала цкъа а хьан вон ма гойтийла тхуна. Могуш-маьрша волуш, хьайн вахарх ваха-кхийра веш, вехийла хьо тхуна. Декъал хуьлда хьо, сан сий долу агӀо.